Адэкӏэ тӏэкӏу пытщэнси, тӏэкӏу пэублэ хуэтщӏынси дыкъэувыӏэн. Иманыр зиӏысыр жерикӏи, щӏэныгъэлӏхэр зэрызэтемыхуар дежми къыхэгъэщын хуей мэхъу. Фӏэщхъуныгъэр иманыр зиӏысыр жи Ат-Тахауи рахьимэхуллах, ар уи гумкӏэ фӏэщхъуныгъэ уиӏэн, а уи гум илъыр уи бзэгукӏи жыпӏэн жеӏэ. Иман псалъэм къиубыдыр аращ жерикӏи, абдей къыщытоувыӏэ Ат-Тахауи рахьимэхуллах. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар зы еплъыкӏэура. Ауэ а зы еплъыкӏэр нэхъ мащӏэ, нэхъыбэм зыгуэр къыщӏагъу, а иджысту жиӏа. Аращи, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зэтемыхуэныгъэм ӏуэхум теухуауэ щыӏэщи, Ибн Абил Изз жиӏахэм щыщ зыгуэр къыхэдгъэщын. Имам Малик, имам Аш-Шафии, имам Ахьмэд, адэкӏи Исхьакъ ибн Рахауей, Аль-Аузаи, нэгъуэщӏхэри а хьэдисым нэхъ етауэ щыт щӏэныгъэлӏхэм. Жаӏэ сыт? Иман псалъэм къиубыдым аращ жаӏэ. Уи гумкӏэ уи фӏэщ хъун, а уи фӏэщ хъуар уи бзэгумкӏэ жыпӏэжын, а уи бзэгумкӏэ жыпӏар бзэгу къудейуэ щымыту уи ӏэпкълъэпкъкӏи къэбгъэлъэгъуэжын жаӏэ. Ахэр псори иман псалъэм хеубыдэ жаӏэ. Хьэнэфиехэр, мыбдежым де Ат-Тахауи рахьимэхуллах ара къыхигъэщари, зытетыр иман псалъэм къиубыдыр уи бзэгумкӏэ жыпӏэн, А жыпӏар уи гум илъу щытын, мыдрей лэжьыгъэр а ӏиман псалъэм хиубыдэкъым, а лэжьыгъэр ӏэмалыншэу щыт пэтрэ, а псалъэм хиубыдэкъым жаӏэурэ, ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Ауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэхэри щыӏэщ. ӏиманыр ар уи бзэгумкӏэ си фӏэщ хъуащ жыпӏамэ, аращ жаӏэр. Пщымэ дэ зытетщӏыхьыр араӏэ къапщышу щытмэ. Цӏыхум си фӏэщ мэхъу, жиӏэрэ шэхьадэтыр къихьауэ щытмэ, уэ умуӏминщ жытӏэӏэ, уэ умуслъымэнщ жытӏэнуӏэ. Нтӏэ ара иманыр жаӏэ. И гумкӏэ имылъми жаӏэ. И гумкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр илъу щытми. Абы дауэ феплърэ? Ар, ар гъуэщэныгъэшхуэ, дауикӏэ, ар еплъыкӏэ захуэкъым. Дэ дызыхуей иманыр Аллахь Тэхьэлам и дей дыкъезыгъэлыну иманыра. Ауэдэ иманым укъригъэлыну, атӏэ дэ нэхъыбэжу ущӏигъэубэнуращ абы. Иманыр ауэ сытми Аллахь Тэхьэлар зэрыщыӏэр пщӏэн къудейращ жызыӏа щыӏэ. Ар пщӏэуэ щытмэ, уи гум илъмэ, абыкӏэ муӏмин уохъу жызыӏаи щыӏэ. Абыкӏэ нэхъ къыхэщар, мис а Аль-Джахм ибн Сафуан жыхуаӏэр, мис ар къыхэща. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, мы дунейм мымуӏмин къытенэжкъым дэ, ара? Псоми Аллахь Тэхьэлар зэрыщыӏэр зи жаӏэ, щыӏэщ жаӏэ. Уеблэмэ Фирауни абы нэхъ джауру дунейм тета, абы жиӏэу щыта. Муса алейхьэссэлами жриӏэт, абы зыхуигъазэти. Уэ бощӏэ, жиӏэт, мыхэр Аллахь Тэхьэлам фӏэкӏа нэгъуэщӏым къызэримыгъэхыфынур, зэрыхуэмыщӏэнур, жиӏэу. Ауэдэ зыхуигъазэти, жриӏэт. Езы Аллахь Тэхьэлами Фираун теухуауэ Я бзэкӏэ ауэдэу защӏ щхьэкӏэ, я ӏэпкълъэпкъкӏэ ауэдэу защӏ щхьэкӏэ, ягукӏэ нэгъуэщӏу щытщ ахэр, жиӏэ. Ауэ итӏанэкӏи Фирауни Фирауну джаурым щыӏэм япэ иту къонэр. Е Ахлул Китабым теухуауэ ахэм бегъымбарыр Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэр езыхэм я быныр зэрацӏыхум хуэдэ дыдэу яцӏыху. Ар зэрарари ящӏэ, жери Къурӏэным итщ. Ауэ ара пэтрэ ахэр муслъымэн абы ирихъуакъым, зэращӏэ къудейм. Е Абу Талиб теухуауэ, Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам апхуэдэу къытеубгъуауэ къыбгъэдэта ядэкъуэш. Абы икӏи къызгуроӏуэ жиӏэт сэ мыр. Ауэ сэ емыкӏу къэсхьыну ди нэхъыжьхэм я дей пщӏэншэ сыщыхъуну сыхуейкъым, жиӏэт. Мис апхуэдэу къигъэнауэ щыта, абы щхьа ар щхьэусыгъуэ хуэхъуа муӏмину къалъыта. Ауэ ар мокӏэ зыкъуантӏэу, мыкӏэ зыкъуантӏэу залымыгъэкӏэ муслъымэн ящӏыну хуейуэ зыгуэрхэр щыӏэщ. Ауэ щыӏэм. зезыхуэхэр. Ар зэрыщытар наӏуэу къыхощыж бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэ абы хуэсщӏэфар мыращ жерикӏи жыхьэнэмэм и хэтыкӏыу щытынри къыхощ, абы иужькӏэ сыт абы узытепсэлъыхьыжынур. Иблис теухуауэ. Иблис Алыхьыр ицӏыхуӏэ, зэрыщыӏэри ищӏэӏэ, уеблэмэ зыхуигъазэурэ дапщэрэ епсэлъа. Сэ иджысту сумыгъэкӏуэдыжу къемэт махуэхукӏэ сыщыгъэӏэ, жиӏэу, е Алыхь Тэхьэлам и цӏэкӏэ иӏуэу. Ахэр къыхощ, ауэ итӏани абы къригъэлыну, абы муслъымэн ирихъуну? Хьэуэ. Аращи, Алыхь Тэхьэлар пцӏыху къудейкӏэ, пщӏэ къудейкӏэ зэрыщыӏэр, абы муслъымэн цӏыхур ирихъуну, ар гурыӏуэгъуэ икӏи зэрыгъуэщэныгъэр дэтхэнэ муслъымэным дежкӏи наӏуэу щытщ. Мис ахэр щыӏэ ауэдэ еплъыкӏэхэр, ауэ дэ мыбы щыщу нэхъ къыхэдгъэщыну дызыхуейр япэреитӏра. Сыт а япэреитӏыр? Зыр иман псалъэм къиубыдыр гуми, бзэми, ӏэпкълъэпкъми ялэжьыр псори къиубыд жаӏэ адрей еплъыкӏэм. Иман псалъэм къиубыдыр гум илъымрэ бзэм жиӏэмрэщ, адрей лэжьыгъэ ӏэпкълъэпкъым илэжьыр ар а псалъэм къиубыдкъым жери. Ар хуэдэу а псалъэр псалъэм къиубыдкъым жиӏэу къыщӏыхэзгъэщыр лэжьыгъэр щыӏэн хуейкъым, лэжьыгъэр хэтын хуейкъым, жаӏэу араӏым хьэнэфийхэм. Атӏэ а псалъэм фӏэщхъуныгъэ жиӏэу щыщытмэ, мис а псалъэм хиубыдэкъым жиӏэурэ. Амырауэ лэжьыгъэр щыӏэн хуей, лэжьыгъэр щымыӏэу щытмэ, цӏыхур фасикъ абы ирохъу, ауэ диным иришу, жаӏэ хьэнэфийхэм, мыдрей ахьлул хьэдис, мыдрей нэхъыбэр зытет жыхуэтӏами, ар дыдэра жаӏэ. Ауэ иман псалъэм лэжьыгъэ храгъэубыдэ. Абы тепсэлъыхьауэ щыта. Пщӏэжрэ, абы и гугъу щытщӏа. Ар сэ зэпкърытхауэ щыта ахьлул хьэдисыр, мис ауэдэ еплъыкӏэ зэраӏэм щхьэкӏэ хъэуариджхэм пэгъунэгъубзэ мэхъу, мыдрейхэм ауэдэ еплъыкӏэ зэраӏэм щхьэ мурджиӏэм пэгъунэгъубзэ мэхъу жытӏэри. Ауэ мобыи мыбыи щыщкъым ахэр. Мобыи мыбыи щыщкъым. Хъэуариджхэм иманыр зиӏысыр сыт жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, ахьлул хьэдисым жаӏа дыдэр къыбжаӏэнун. Иманыр уи гум илъын, уи бзэкӏэ жыпӏэн, уи ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжьын къыбжаӏэнун. Ахьлул хьэдисым еупщӏи, ар дыдэра къыбжаӏэнун. Ауэ сыт зэрыщхьэщыкӏыр? А? Дэ а иманым щыщ зыгуэр къэту щытмэ, псори мэкӏуэдри диным уреш жаӏэ. Псори зэрыӏыгъыу къащтэ. А ахьлул хьэдисым ауэдэу къащтэ. А зэрыӏыгъым зыгуэр къыхэпхмикӏи, зыгуэр къыхэкӏми, и пкъыр къанэу щытмэ, диным иришкъым жаӏэ. Хьэнэфийхэм я ӏуэхур нэхъ тыншщ, а зэрыӏыгъ жыхуиӏэм хагъэхьэхакъым, щхьэхуэ къащӏа лэжьыгъэр икӏи а зэдауэм хыхьэхакъым. Ауэ мыдрей мыкӏэ мурджиӏэм гъунэгъу яхуэхъуати абы псалъэмакъ икӏа. Жытӏэну дызыхуейр сыт? Жытӏэну дызыхуейр ахьлул хьэдисри, мыдрей хьэнэфийхэри жаӏа я купщӏэ зэтохуэ. Ибн Абил Иззи абы трегъэчыныхь. Мыр модэу щыщыткӏэ псалъэмакъ къыщӏитхын щыӏэ, муслъымэнхэри зыр зым щӏыпэщӏэдгъэувыжын щыӏэ. Я купщӏэр зыуэ щыщыткӏэ жери, ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъ гъунэгъу зыхуищӏыну хэтщ. Ауэ, хьэуэ, абы я зэхуаку дэлъыр ауэ сытми псалъэ къудейуэраӏым, атӏэ абы купщӏэ гуэр хэлъщ, нэгъуэщӏ гуэрхэр абы кърокӏыж жызу, ар зыукъуэдий щыӏэ, ауэ сщӏэкъым сэ ар абы цӏыхур зезыхуэр Узыгурыӏуэфыну щытмэ, зыгурыӏуапӏи щыӏэмэ, ӏэмали щыӏэмэ, узэрызыгурымыӏуэфын гуэркӏэ хьэ укъыбгъэдыхьэн хуей ӏуэхум. Дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэу щытмэ, мыбы теухуауэ нэхъ зэпкърыхауэ ӏуэхур утыкум къитлъхьэн, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Алыхьым хуигъэбагъуэ. Упщӏэ жэуап сытхэм дыхэмыту абыкӏэ зыхуэтщӏыжын ноби. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.